Kreativitas prasida tumbuh ring makudang-kudang genah wiadin galah, rumasuk ring pengungsian. Sakadi sané prasida kapanggihin ring genah pengungsian ring UPTD Pertanian Rendang Karangasem. Sasampuné kahiasin antuk tetamanan, sané mangkin taler kakaryanin rumah pohon sané majanten ngedautin kayun. Sakadi sané ketah kapanggihin, posko pengungsian UPTD Pertanian Rendang setata ramia, napi malih ring Kompleks Pondok Indah Banjar Baru. Sasampuné wénten makta gamelan sané ketah katabuhang anak alit ring pengungsian, sané mangkin irika wénten rumah pohon sané dahat ngedautin kayun. Rumah pohon sané wénten ring taru durén sané tegehipun 8 méter, kakaryanin olih para pengungsi irika sané akéhan mawit saking Banjar Palak, Désa Besakih, Kecamatan Rendang, Karangasem. Sinambi maplalianan, rumah pohon antuk kreb ambengan punika setata ramia karauhin anak alit wiadin rélawan sané sedeng rauh ring genah pengungsian irika. Tiosan prasida nyantenang kawéntenan genah pengungsian irika, ring rumah pohon sané prasida muat kutus diri krama, taler prasida nyantenang kaluihan Gunung Agung. Nah, udah berapa kali naik rumah pohon ini? Oh, sudah banyak. Dari kapan? Sudah dari 4 hari. Dari 4 hari. Ya, gimana rasanya ada rumah pohon di pengungsian? Seru. Krama pengungsi taler madué pangrencana makarya terowongan sané panjangipun 2 méter, kaanggén genah maplalianan majeng anak alit ring pengungsian. Silih tunggil krama sané maparikamkam kawéntenan rumah pohon punika, I Gusti Ngurah Alit maosang, ngawit kakaryanin nénten kauningin jagi ramia sakadi mangkin saha kesang rebecik olih samian angga. Bahkan ide kedua, tiang juga kepingin bikin mainan anak-anak, terowong-terowongan, kayak terowongan gitu, kayak naik ke, masuk ke gua itu, tapi pakai hitam, atap warna hitam gitu rencananya. Ya, paling nggak 15 sampai 20 meter, jadi anak-anak betah untuk main di sana. Tapi mudah-mudahan berkat niki ada donasi, donatur mau menyumbangkan, yang punya penghasilan lebih untuk mainan anak-anak niki, terutama seperti mainan TK, PAUD. Karena sampai saat sekarang Gunung Agung niki kan kita tidak dapat produksi. Ring selanturipun jagi nénten kabuatang majeng anak alit kémanten, rumah pohon puniki prasida kalimbakang dados genah wisata ring UPTD Pertanian Rendang. Napi malih rumah pohon puniki taler naenin kaunggahin Kapolda Bali rikalaning rauh ring UPTD Pertanian Rendang. Gargita, Bali TV.